Rih even ní gohartaí le bhar dá. Tá even néim líana déis, tá sí ranga cethir sa bhanscail, tá sí ag dosa le ceithre bliana nuas, dólam sí chuid stepanna ó a dúine níothagain, agus ó líam ó Scanlan, is spralaithe bheith ag snáb, ag seint ceáil, agus go speisialta ag spréile na cardia. Maithú even.